Ауада амхны есымза уи аԥара ахшәаауа, шьҭарнахыс аԥхыӡ бааԥс еиԥш ауп ишигәалашәо Владимир Завгородни. Ааигәа иоуит ихатә ҩны, игәы ҭынчуп, избанзар, дзыниоз ахҭысқәа ишьҭахьҟа иаанижьит. Аҭаацәара далалаанӡа иԥсҭазаара зегь рыцҳарыла иҭәын. 16 шықәса анихыҵ, ҭынха димамкәа даанхеит, зны иашьа, нас иаб, иангьы рыдунеи рыԥсахит. Дынхон ихала Гәдоуҭа. И дом был уже на то время очень старенький. То есть нежилой, можно сказать, только на вот-воте. После ихней смерти мне очень было тяжело и там находиться, и всё это воспоминания и так далее невозможно было. Всё, я съехал и начал жить на съёмной квартире. И в Гудауте был, и там снимал, и в Пицунде снимал, и в Гаграх снимал. Где только не был, как лягушка-путешественница. Работал, духом не падал и там, и тут. Потихонечку, потихонечку как-то старался что-то сделать. Владимир дызгәылагылаз агәаҟра ааигәа мрак ахаԥхеит, аҭаацәара далалеит, димоуп игәыӷрақәа здиҳәало иԥа. Ауада амхны анхара иаҳагьы иуадаҩхеит, аха игәы камыжькәа ԥхьаҟа дыԥшуан. Иара ианеиликаа, атәыла анапхгара рыцхыраарала аус шауа аҳәынҭқарратә программа анхара аамҭа мгакәа қьаадқәа алаиҵеит. Мызқәак рышьҭахь 800 000 мааҭ рыхәа асертификат инапаҿы ирҭеит. Иҵәахны имаз иԥарақәеи еиҭа маҷк ауал ганы, алашарбага ҳаблаҿы аҩны ааихәеит. Ну, вот когда приняли, позвонили мне, сказали, вот так, вот так, одобрили на 800 тысяч сертификат. Было приятно, радостно. Конечно, это не 2, не 3 рубля, это нормальная сумма, и никто это так не даст просто так. И с тех пор начал потихонечку что-то как-то облагораживать. Ты работаешь? Да. В «Колосе» работаю в пекарне технологом. В две смены, днём и ночью. Благодарен организаторам этой программы, всем, кто помог, кто выделил. Огромное спасибо, на самом деле это доброе, благое дело, можно сказать. Так оно и есть. Аҳәынҭқарратә программа «Анхара» ахықәкы атәылауаа рыцхыраара ауп. Иахьа уажәраанӡа 200 араӡа ҳалахәаԥшын, уи аус 200 миллион мааҭ азужьын. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Руслан Кәыҵниа, Аԥсуа телехәаԥшра.